czerwcu 1989 roku widzowie zasiedli na deskach amfiteatru w Opolu po raz 26. Tym razem z widokiem na neonowe instalacje i tradycyjnie już w strugach deszczu. Słodna aura dopełniła występ stojącego u progu solowej kariery artysty. W płaszczu z podniesionym kołnierzem i w wypożyczonym z Teatru Kochanowskiego kapeluszu Ryszard Rynkowski zaśpiewał: czego może chcieć od życia taki gość jak ja? Nikt już z tego, co ktoś zbił, nie wymyśli szkła. Tym razem opolski festiwal okazał się prawdziwym gatunkowym miszmaszem. A gdybym był młotkowym w fabryce z młotkiem szał, co byś powiedział, czy coś byś przeciw miał? Drżała, kochać to nie znaczy zawsze to samo. Można kochać tak lekko, można kochać bez granic. Kochać, żeby zawsze i wszędzie być razem. Co ty, królu złoty, gdzie jest taka druga lat? Co ty, królu złoty, na stogi nie zastaw? Co ty, królu złoty, ja dla ciebie zrobię pan. Jury nagrodziło piosenkę Czyja szyja. Utwór wykonał tercet Trio Tri, w składzie którego znalazła się Beata Molak, Mieczysław Szcześniak i Anna B. Z kolei Grand Prix otrzymał poeta Jeremi Przybora, współtwórca kabaretu Starszych Panów. Czekałem na to spotkanie takiej ogromnej ilości naszych piosenek, to znaczy naszych, zawsze mówię o moich i Jerzego Wasowskiego, z państwem tutaj, bo wiem, że na ogół państwo gustują w innym typie piosenki. Także była to trema potworna i robicie mi państwo tak szaloną frajdę swoim przyjęciem i swoją życzliwością dla tego, co tutaj wam prezentujemy, z tym zresztą wspaniałym zespołem, że no jestem bliski popłakania się. Dziękuję. Festiwal odbył się zaledwie 2 tygodnie po częściowo wolnych wyborach, które przyniosły zwycięstwo Solidarności. Powiew rokowej wolności zagościł także na scenie. Nie mówić, nie, nie próbuj nigdy szukać przyczyn. Jednostka w szatrze zerem jest. Ty również jesteś niczym. Nie po to urodziłeś się, by z góry patrzeć na tłum szary. Jesteś niewielkim elementem. Do historii tamtego festiwalu przeszedł muzyczny manifest zespołu Tilt. Słyszałem także taki głos. Jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie, jeszcze będzie przepięknie.